Soy Susana Satti y te doy la bienvenida a este espacio de sonido, música y sanación. Hoy nos conectaremos con la energía del otoño, que es un momento de transición y equilibrio, y lo haremos a través del sonido y de la música. Los días se acortan y la luz solar disminuye. Esto no solo afecta a nuestro cuerpo físico, también nos puede influir muchísimo nuestras emociones. Podemos sentirnos más sensibles, más melancólicas o melancólicos, o incluso introspectivos o introspectivas. Por eso hoy te invito a que me acompañes a equilibrar nuestro cuerpo, mente, espíritu y emociones.